kíkan ni kó o máa ṣe níbi tó wà. Wàá fi ìtara sàmì àdúrà. Májẹ̀mú ogun ilé yín tó nígbà àfi tó bá padà wá bọ̀ òrìṣà kó tó mékiri. Májẹ̀mú ilé yín tó ní pé àfìgbà tó bá wá fa orí balẹ̀ fún ògún yẹn kó tó gbé rere ṣe lẹ́kọ̀ọ́. Májẹ̀mú ilé yín tó ní pé àfi kó padà sábúlé kó máa repo wá kó máa ta sórí èṣù kó tó padà gé níyàn láyé. Lónìí yìí iná. Májẹ̀mú tó dúró bí òmìrán ìkà, àwọn ọwọ́ tó dúró bí májẹ̀mú ibi, àwọn májẹ̀mú tó sọ pé àwọn ò ní jó rọ́nà.